สวัสดีครับผู้ปกครองและน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาพบกันนะครับกับเอพิโซดพิเศษนะครับสำหรับการมาพูดคุยเกี่ยวกับโปรแกรม Summer Course นะครับซึ่งโปรแกรม Summer Course ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม Summer Course สำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์บ้านเรานะครับในการไปช่วงซัมเมอร์ที่ประเทศอังกฤษกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวิลฟิเลสันนะครับซึ่งเป็น Director ของ Summer Boarding Courses นะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกับคุณวิวกันแล้วก็วันนี้เรามีโปรแกรมที่ทางคุณวิวจะมานำเสนอนะครับแล้วเดี๋ยวให้คุณวิวแนะนำเกี่ยวกับตัวบริษัทด้วยแล้วก็ตัวโปรแกรมด้วยว่ามีโปรแกรมที่ไหนกันซึ่งเราโปรโมทไปแล้วเนาะว่าจะมีที่ Eton College ที่ University of Oxford แล้วก็จะมีที่ Headington ด้วยจริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันเลยครับ Will, good morning. How are you today? Good morning, Seth. Lovely to be here with you. Thank you very much for having me.And thank you so much for joining us because it's a great chance for us to know more about your program and in order to introduce to the parents and the students as well. Will, along the way that you present for your presentation, I may ask you to interrupt and then I will maybe summarize in Thai a little bit so that just for some parents who may not know English much, so that they understand what we are talking about as well. All right?So I will give back to you and then you can start your presentation, introduce yourself and also your company, please. Fantastic. So good morning. My name is Will Finlayson and I am the Director of Summer Boarding Courses. We are a summer school here in the UK. We were founded in 2008. And since then, we've welcomed over 12,000 students from 151 different countries all around the world.So we're one of the most international courses in the UK, and that means when you come to us during the summer, you'll be meeting, local English children, but also other children from all around the world. Seth has asked me to speak a little bit around what makes summer boarding courses different.And what makes us special in terms of our courses. So the first and most important thing in the world we live in is the number of different nationalities that students come from. When your child is traveling all the way across the world from Thailand to come to the UK, you want to make sure that there aren't going to be lots of other Thai students there, that they are meeting kids from all over the world and really developing and improving their English language whilst they're with us. We are also the only summer school only provider to have achieved 15 out of 15 areas of strength in our British Council inspection. So there are only a handful of schools in the UK who have achieved that feat, and we are the only one who specialise in doing summer schools to have achieved that.And the final part around what we do on the courses, which is really exciting for the students, is all of our courses have an outcome. So we don't do exams, but we do what we call time to shine, where students will put their knowledge, what they've learned, their English language skills or their academic knowledge into a presentation at the end of it. So we work and coach the students
to develop these presentation skills and other 21st century skills. So there's a really firm outcome that they get from whilst they're studying with us. Will, may I interrupt you? Of Can course you you go back can, a sir. little bit for the previous slide, please? Of course. May I also, how long does it take that SBC in the business for? Yeah, so we first ran courses in 2008, and back then we used to just do English language courses. And what we've done over the years is developed more and more courses. As our students have grown with us, we have developed courses that develop English language skills through specific subjects, and we'll talk about some of those today through courses like STEM, through business. And more recently, we've now found that a lot of our students, particularly those in international schools, come with a fantastic level of English already because they're developing that in their year-round school. And now we're able to offer just pure academic courses to assist students in preparing for university. Sure. All right. Thank you so much. Next, please. So I just wanted to talk a little bit around some of the recognition that we have within the industry. So I talked about the British Council accreditation, which we have. Based on that, the EL Gazette, which analysed the results from all of the inspections that take place, and we have been ranked as the #1 summer school provider in the UK since 2018. So, you know, we've now had 5 years as being ranked as the #1 provider in the UK for delivering summer school courses. We also, in 2019, were recognised by the PI for our impact in secondary education. So our courses targeted at secondary education were recognised for their academic excellence and the impact they were making on those students. And we're especially proud of that award because we were competing with year-round high schools from around the world. So for a short course provider to have achieved that, it just really highlights the depth of academic knowledge that students are able to develop through the programs that we offer. Well, you mentioned that you have welcomed for more than 12,000 students in the past, but normally how many students per year that you normally welcome? Fab. So we usually welcome between sort of 1,500 and 2,000 students, depending on the year. And it's really important to say that that's not students all going to one campus at one time. The maximum size on any of our campuses is around 200 students. And we do have courses that are as small as 40 students. It really depends on the type of course and the type of campus that we're working with as well. And we endeavour to have different types of courses to ensure that there is something for all different types of students and to fit their different learning needs. Yeah, thank you, Will. Will, may I ask to interrupt you? Would like to summarize in Thai for now, please, before you move on for the campuses. All right? Fantastic. Okay. สำหรับที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับก็สำหรับคุณวิวนะครับเป็น Director ซึ่งดูแลในส่วนของ Summer Boarding Courses ผมเรียกสั้นๆว่า SBC เนาะซึ่ง SBC เนี่ยดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับซึ่งในตอนต้นเนี่ยจะเป็นเฉพาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้นเขามีการพัฒนาโปรแกรมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าทางบริษัทก็มองเห็นว่าเด็กๆที่มาเนี่ยภาษาอังกฤษเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเด็กจะมาเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีพวก specialized course เกิดขึ้นนะครับซึ่งในปัจจุบัน SBC เนี่ยอยู่ under ของ Duke's Education นะครับ Duke's Education ในคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักแต่พอพูด Cardiff Sixth Form บริษัท Duke Education เนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรียน Cardiff Sixth Form นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนอันดับ1ตอนนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของ SBC เองเนี่ยก็มีนักเรียนจาก151ประเทศทั่วโลกนะครับในอดีตเนี่ยเขามีนักเรียนมาแล้วประมาณ 12,000 คนนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะมีเด็กประมาณ 1,500 คนถึง 2,000 คนนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะว่าดูทำไมดูเยอะแล้วเดี๋ยวเด็กมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าในแต่ละคัมปัสในแต่ละช่วงเวลานะครับสูงสุดเขาจะมีเด็กไม่เกิน200คนนะครับต่ำสุดก็ประมาณ40คนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีหลายช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละแคมปัสของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของที่ผ่านมาเนี่ยทาง SBC เนี่ยได้รับการตรวจสอบนะจาก British Council ให้ได้รับ15พาร์ทนะ
ได้รับในส่วนของ strength นะครับซึ่งไม่มีใครทำได้นะครับจะเป็น SBC ที่เดียวที่เป็นsummer course provider ที่ได้ในส่วนของตรงนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากเขาได้รับการรับรองจาก British Council แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ English UK แล้วเขายังเป็นได้รับรางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับสำหรับ Summer School Provider ก็คือคนที่นำเสนอในส่วนของ Summer Course เนี่ยหลายปีติดเลยจากในสไลด์นี้ที่เห็นนะครับจากนิตยสาร กษะนะครับซึ่งก็เป็นนิตยสารที่มีชื่อเสียงในวงการของการเรียนต่อต่างประเทศครับผมโอเค Will back to you Thanks, So I'd like to just introduce the full range of courses that we offer. What we'll then do is Seth and I are going to talk a little bit specifically around some of the ones that we're working together with for this summer. But just to give you a bit of an idea around the wide range of courses that we offer. So during the summer, we provide courses for students between the ages of 4 and 17. And we do residential courses for children of 8 years old all the way up to the age of 17. For younger students, we offer some day camps in London and Oxford, but for residential, we start from 8 years old. And we work with some of the UK's most famous schools and university colleges, and also some campuses from within our education family of Duke's Education, which Seth has mentioned. So we work with Eton College, Canford School, Headington School in Oxford, and 2 Oxford University colleges. We then also run a programme in Cambridge, working with our sister schools there, St Andrew's College and Sancton Wood, which are both part of Duke's Education. And then down in Kent, we run a programme at Rochester Independent College and Earlscliffe College. Again, those are schools that are within Duke's Education, and means that we can bring some of that year-round educational expertise into the summer schools as well. But for today, Seth and I are going to focus on our Oxford College programme, our SBC at Eton College programme, and our Headington programme. So the first course that I'd like to talk about is our Oxford College Summer School for students aged between 15 and 17 years old. And this is a academic experience that is designed to give students the idea of what it is like to live and study in a university environment, and specifically at 2 Oxford University colleges. We're very proud to work with Wycliffe Hall and University College to deliver our courses. And these programs are available as 2-week course options. Some students choose to do more than one course, so they will come for 4 weeks and study 2 different academic options with us. And we broadly get 2 types of students who come to these courses. We have students who are very clear that they want to go and be a doctor, for example, and are building their application and using this course to develop further knowledge so that when they get to interview, they've got lots of really fantastic experience to talk about. And then we have students who don't really know what they would like to go and study at university, so want to come and study a summer program to see what it's like. You know, maybe they want to be a lawyer, maybe they want to go into business, but they're not quite sure. So they come to these courses to really get an experience and a feel. And the way that we do that is the courses provide a blend of different styles of academic tuition that you're likely to experience at university. So you'll have some larger lectures with, you know, lots of different students, perhaps from different courses on it. You'll have seminars led by your own tutor in your specific subject. You'll have practical workshops where you take on different challenges that are maybe present in the field. And then we also use a methodology that's used within Oxford and Cambridge, which is using very small groups, so two students to 1 tutor tutorials, where the tutor will set a specific task or area that you'll then discuss in depth, just the 3 of you. During the programme, we also go into Oxford and explore Oxford itself and go and do college tours. We will go to London, so there's an opportunity to go and see some of the fantastic tourist locations in London, do some souvenir shopping, and then we also go to Cambridge. So you
stay in Oxford, and then you get to go and see the other side of Oxbridge and Cambridge, and the beautiful colleges there. We have a variety of different subjects available to study at the Oxford College. So we have business, medicine, international relations, politics and economics, law, engineering, and mathematics. And what Seth's asked me to do is we're going to talk in a little bit more detail about a couple of those programs so you can get an idea of what it's like to study those. Okay, thank you. Thank you, Will. May I summarize in Thai first? Okay. สำหรับโปรแกรมนะครับที่ทาง SBC เขามีนะครับก็จะมีจัดไปที่ Eton ที่ Canford นะครับ Headington นะครับมหาวิทยาลัย Oxford ที่ Cambridge ที่ Rochester แล้วก็ Earlscliffe นะครับซึ่งทุกแคมปัสเนี่ยสามารถที่จะสมัครผ่านกับเจนมาได้นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยที่เราจะมาโปรโมทเนื่องจากมันมีหลายแคมปัสเนาะเราก็จะมาดึงมาเฉพาะบางโปรแกรมเช่น Eton นะครับเช่น Headington นะครับรวมถึงของมหาวิทยาลัย Oxford ด้วยนะครับซึ่งในส่วนแรกเนี่ยที่เขาพูดถึงก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัย Oxford เนี่ยสำหรับโปรแกรมตรงนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นที่2 college นะครับก็คือที่ Wycliffe College กับ University College นะครับที่มหาวิทยาลัย Oxford เลยนะแล้วก็รับนักเรียนนะครับตั้งแต่อายุ 15-17 ปีคุณมิวบอกว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยนักเรียนส่วนมากที่มาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2 กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกรู้เลยว่าอยากจะเป็นอะไรแล้วนะครับแล้วก็มาเพิ่มสกิลตัวเองนะครับเช่นอยากจะเป็นหมอก็มาเรียนในส่วนของ specialize ด้าน medical ไปเลยนะครับอยากจะเป็น engineer ก็มา specialize ด้าน engineer ไปเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กที่มาเพื่อค้นหาตัวเองนะครับค้นหาตัวเองหมายถึงว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรนะแต่ว่าก็มาลองเรียนซัมเมอร์ดูแล้วก็ดูซิว่าตัวเองชอบในแต่ละด้านไหมนะครับโดย1โคฮอร์ตก็คือจะประกอบไปด้วย2 สัปดาห์นะครับส่วนใหญ่เด็กก็จะอาจจะมา2 โคฮอร์ตก็คือประมาณ4 สัปดาห์หรืออาจจะโคฮอร์ตเดียวก็ได้นะครับนั้นตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่เด็กได้มาเสริมสกิลต่างๆเหล่านี้แล้วก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการค้นหาตัวเองด้วยนอกเหนือไปจากในส่วนที่ว่าน้องได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดด้วยนะครับโอเคนอกจากนั้นในส่วนของวิชาการนะครับในส่วนของการเรียนเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยจะจัดในลักษณะของการเรียนแบบเลคเชอร์แบบเซมินาร์เวิร์กช็อป presentation ซึ่งเป็นสกิลต่างๆที่เด็กๆเนี่ยจะใช้ในการเรียนในส่วนของมหาวิทยาลัยนอกจากนั้นจะมีในส่วนของ methodology อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำเป็น small group โดยที่นักเรียน2 คนจะมี1 tutor นะครับและ tutor ก็จะ assign task ให้ในการไปทำ specific task ให้เด็กค้นหาทำ research ทำอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นการเสริมสกิลให้เด็กและเตรียมความพร้อมให้เด็กเป็นอย่างดีในก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของacademic แล้วนะครับเขาก็จะมีนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ tours นะครับก็คือไปเที่ยวที่ Oxford London แล้วก็มีไปเที่ยวที่ Cambridge ด้วยนะครับประมาณนี้ครับผมส่วนเนื้อหานะครับที่เป็น specialized ก็จะประกอบไปด้วย business medicine IR หรือ international relations นะครับ politics การเมืองนะครับด้านกฎหมาย engineering แล้วก็ mathematics ครับผม Will back to you thank you Fab, thanks, Seth. So one of the courses that Seth's asked me to talk about in a little bit more detail is our medicine program at Oxford College, as it's a very popular subject amongst students. So the course has been designed in partnership with an organisation called the Medic Portal, who are also part of Duke's Education. And they are founded by doctors and specialise in supporting students to apply to study medicine, specifically in the UK. Although they do also offer some advice to students going elsewhere in the world to study it. And what we've done is try to take some of the best in-person content we can have and create a really exciting and engaging medicine program that gives students an idea of what it's like to study medicine at university, what the sort of different study options available to them are, and also what some of the different professional options that are available to them on completion of the course. So we just want to highlight a few of the different things that you would do as students if you were to join our medicine program this summer. So the first thing is a research project. And an example of one we've previously done is looking at cardiac disease. So students looked at causes of cardiac disease, potential treatments, societal solutions to preventing cardiac disease, and went away, worked in small groups,
did some quite in-depth research into these areas, and then came back and delivered presentations to other students in their group. And this is a really great way of developing in-depth knowledge on a specific area, showing an interest in a specific area, and really having something that when you get to interview for medicine, you have knowledge about and we will be able to speak about in detail when you're speaking with medical tutors at universities. We also have coming into the course guest lectures from practicing medical professionals. So, for example, in the past, we've had doctors specializing in surgery. We've had general practitioners or GPs come in and speak about what it's like to work in that field, nurse practitioners and paramedics coming in as well, so that students can begin to understand the different professional avenues that might be available to them if they pursue a medical degree. We also do medical simulations. So we work with actors who come in and will simulate a medical scenario, and students will have to diagnose and treat them. And hopefully not this year because of COVID, but in the future, these courses will see students going into hospitals and delivering, taking part in some workshops there as well. Also, really importantly, we do university application advice. So obviously medicine is one of the most competitive subjects for students to study at university level. So during the course, students will also have access to university application advice, looking at how we develop a great personal statement for applying to medicine, what the process might look like as you're going to medicine, and some of the deadlines that you're faced with. The application process for medicine in the UK sits outside of the normal application windows for going and studying courses like business or politics and economics. And then the final part is just the opportunity to explore different medical careers. Medicine is such a broad subject area. We like to start to give students an idea of some of the really interesting and innovative fields that are available. So, you know, for example, there's a lot of practicing doctors who are now engaged in the astronaut training programs, because when they're going on missions to the International Space Station, obviously medical support is an important factor. And that's not necessarily a career that students would have thought would be available to them. So we just want to give an idea of the different avenues that might be available to students after they've completed a medical degree as well. Thank you, Will. Let me summarize a little bit before you move on for the business. Okay. สำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้คุณวิวได้พูดถึงในส่วนของโปรแกรม in detail สำหรับ medicine นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดในส่วนของ business ที่ของโปรแกรมเด็กโตเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของ skill แล้วก็เป็นความรู้สำหรับเด็กเพื่อที่จะใช้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ medicine เนี่ยเขาก็จะเป็นการทำโปรเจกต์นะครับเกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆในโรคต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับรวมถึงเขาจะมีการเชิญ guest lecture ที่เป็น GP นะครับมาพูดให้น้องๆฟังแล้วก็เพื่อที่ว่าน้องๆจะได้รู้ว่าอันนี้เขาชอบหรือเปล่าแล้วก็มองว่ามันเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าแล้วรวมถึงเป็นความรู้ที่ดีด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ simulations นะครับแล้วก็มีการแนะนำการเข้ากระบวนการการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในส่วนของที่เป็นในส่วนของ medical โดยเฉพาะนะครับนอกจากนั้นก็อาจจะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหมอต่างๆหลากหลายอาชีพที่เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Okay, Will, back to you, please. Fab, thanks, Seth. So the next course we're going to have a look at is another one of our most popular courses, which is business. Incredibly popular subject for students to study at university, with one eye on the future as well. So again, students will engage in a research project in this subject area. Sustainable business is one of the areas we've looked at and is really becoming an underpinning factor in this course as well. Sustainability is obviously a huge issue and hot topic globally at the moment. So we look at how businesses are engaging with sustainable practice, what they're doing, what their corporate social mission is, to really make the world a better place, as well as provide the service or product that they produce.
We've got guest lectures from people like founders of startups. So come in and talk about that journey, some of the really exciting things, but also some of the challenges that you'll face if you want to go down the more entrepreneurial route. We also have people from big consultancy firms come in and talk about some of the business analysis that they might do. Again, really to give an idea of the different career avenues that are available. The students will take part in what we call the Dragon's Den or Shark Tank, depending where you are in the world, where they will pitch for some business funding. So we'll take them through some business plan development, some basic finance, a little bit of marketing, a bit of product development, and also, pitching skills, so that at the end of the course, students will pitch to a board of professionals about their business idea, and then they'll get feedback around would people invest in this, what would they want to know more of, so that students are going away with really tangible feedback around some of the ideas they might have. Again, we'll look at university application advice. Business, again, some people want to look at it at an undergraduate level. Many people want to go and do a first degree and then look at it as an MBA in the future, and therefore develop skills along the way. And then again, we'll explore different career routes into business, looking at things like graduate programs that are available, apprenticeships, which are becoming a more exciting area as well, and some of the different things that you might choose to do in the holidays of university as well, some of the internships that you can do, so that you're really coming out with a fantastic set of career skills at the end of your course. Thank you, Will. สำหรับอีกโปรแกรมหนึ่งที่เป็นโปรแกรมที่นิยมมากที่สุดโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมในส่วนของ Business นะครับที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดSummer Course ตรงนี้นะครับซึ่งจะมีความคล้ายๆกันนะครับจริงๆภาพรวมจะคล้ายๆกับ Medicine ก็คือมีการทำ Research Project นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้เขายกตัวอย่างมาเป็นเรื่องของ Sustainable Business นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเชิญ Guest Lecture แต่คราวนี้ Guest Lecture จะเป็นพวกเหล่า Startup Founder ก็คือคนก่อตั้งธุรกิจจริงๆเพื่อมาพูดให้เป็น Inspiration แล้วก็ให้ประสบการณ์กับน้องๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนเคยดู Dragon's Den เนาะแล้วก็หรือ Shark Tank เนี่ยในไทยเรามี Shark Tank นะโปรแกรมนี้นะครับก็เขาจะมีในเรื่องของการทำ pitching นะครับซึ่งการ pitch เนี่ยก็คือการเป็นการเสนอไอเดียด้วยเวลาสั้นๆนะครับเพื่อที่จะหาเงิน raise fund นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะสอนให้น้องฝึกทำ pitching ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเสริมสกิลต่างๆนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้น่าสนใจนะเหมือนเราไปอยู่ในรายการ Dragon Den หรือ Shark Tank เลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะคล้ายๆกันครับก็คือจะมีเรื่องของการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็การให้น้องๆได้เห็นภาพรวมว่าต่อไปเมื่อจบการศึกษาไปแล้วการทำธุรกิจจะมีสาขาอะไรที่เกี่ยวข้องที่น่าสนใจบ้างนะครับ Okay, Will, thank you. Back to you. Fab, thank you, Seth. So next we're going to explore one of our other courses, which is SBC at Eton College. And this program is for students aged 12 to 16. Available to both boys and girls in the summer, and really this is an opportunity to come and study and experience what it's like to study at the world's most famous school. Very famously, Prince William and Prince Harry were students here. It's produced the most number of UK prime ministers of any school, and it really is a fantastic academic institution to be able to come and spend your summer at. The courses that we provide here provide a combination of academic subject-based tuition, built with development of English language skills in mind as well, combined with some leadership. Things that really go hand in hand with being at a place like Eton College. Because of its location, it's located about a 10-minute walk from Windsor. You'll go and see Windsor Castle, the beautiful sort of royal history that goes with that. We also take students to visit London and Oxford whilst they're with us. We have 4 different courses available here. We have an English language course for any students who want to focus on that. And I think probably most interesting for your students is business, our STEM, so science, technology, engineering and mathematics, and our pure mathematics course. And I think, sorry, Seth, you have a question? Yeah, I'm sorry. Well, in terms of business, comparing to the program at Oxford and Eton, is it similar or
is different. Can you tell a little bit on this? Absolutely. It's a really good question, Seth. So there are a few differences between the programs. So the first difference is that the course at SBC at Eton College, the business program has an element of English language development as part of it. So for younger students or for students whose English language level isn't at a native or fluent level, this course gives the opportunity to explore the subject of business in great depth, but also still to work on some of those English language skills that might need a little bit of refinement. So the minimum language level to access this course is still a B1, an intermediate level of English, but the tutor leading the course will be able to help with some vocabulary development, some grammar and syntax, if that is support that students need on it. Whilst it's also suitable for students, who English is their second language and have a higher level of English, it's just really nice having that support function there for students who do need it. The second difference between the courses is in terms of the duration, in terms of the number of hours per week. So at Eton College, they will get about 20 hours per week, whereas at Oxford College, it's over 25 hours each week. The course at Eton is more academic. In terms of it doesn't have the industry experience element that the older students will have at Oxford College. There will still be the opportunity to engage in things like the Dragon's Den and some really practical workshops. But it's more about what it's going to be like going on and doing an A-level pre-university rather than sort of moving on to that higher, almost sort of university style course that you get at the Oxford College. Okay, thank you so much for this. ผมได้ถามคุณวิวนะครับว่าและอย่างยกตัวอย่างโปรแกรม business ที่อีตันก็มีที่ออกซฟอร์ดก็มีนะครับแต่โปรแกรมที่อีตันเนี่ยจะออกแบบมาสำหรับการพัฒนาภาษาอังกฤษ vocab grammar อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับbusiness นะครับแล้วก็เน้นเรื่องของวิชาการมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีพวกกิจกรรมต่างๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเขาต้องออกแบบมาให้เหมาะสำหรับเด็กอายุ 12-16 เนาะคันจะออกแบบมาให้เด็กอายุ 12 ไป pitching อย่างนี้มันอาจจะเกินตัวไปนิดนึงนะครับในขณะที่โปรแกรมที่ออกซฟอร์ดก็อาจจะเหมาะสำหรับเด็กที่เตรียมตัวเพื่อต่อยอดหลังจากจบการศึกษาไปอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะก็หวังว่าจะพอเห็นภาพกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะอย่างน้อยก็เป็นภาษาพูดง่ายๆนะในส่วนของ Eton College จะเป็นลักษณะของ business ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นหลักนะในการพัฒนาคำศัพท์ terminology ต่างๆนะครับรวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องที่เหมาะกับเด็กในวัยนี้นะครับโอเค Will thank you back to you. Thank you. So similar with the Oxford College, I just wanted to explore a little bit around what you would actually be doing if you came to study one of these courses at Eton this summer. And we're going to have a little look at the STEM course, so science, technology, engineering and maths. So again, there's a case study and research element. So we've previously looked at things like space travel. So it's a brilliant way of bringing together lots of different areas of physics, engineering, mathematics, setting a little challenge for students to have a little look at and come up with solutions as to how they would do so. And it's really nice doing this around a specific area or theme, because we're trying to bring all of these concepts into a real world scenario, into a practical scenario, and using key 21st century skills, critical thinking, problem solving, to apply to these problems. We will have guest lectures come in and deliver study skills workshops. So beginning to, sow some of those seeds of, how do you do research? How do you write in an academic style? How do you do presentations? So things that are great as you're preparing for university, but also really practical as you go back to your year-round school, and will really help you with your performance there. There was a collaborative design project. So we've done things like designing bridges, designing rockets, designing a sustainable car. And these are done deliberately in groups. So not only tackling the problem itself, but we're also looking at how we come together and work as a group, share ideas,
solve problems together, solve differences. You know, if someone has a different solution to you, how do you mediate and come up with what the best solution is to find the problem? Again, really skills-based practical learning experiences. We also begin to look at some university application advice. You know, this is a really key age as you're preparing for going to university in the future, because you're about to make either GCSE, A-level, IB, choices around streams that you're going to be going down. And some of those streams will open up degree options. And if you don't take some subjects, it will close down certain degree options. So we have people come in who work in university admissions, and we'll just talk through some of those processes, answer any questions you have, so that then again, when you go back to school, there's just some more support for how your educational journey is going forwards. And then the final thing we do is explore the different future study routes. So whereas at Oxford College, we might explore what careers are open to you, here we really focus on what the next stage in study routes in STEM are and what's available. Particularly in a subject like STEM, is it's developing so quickly and there's so many different options available. You know, a few years ago, there were just a handful of courses which looked at astronautics and traveling to space. And now there are, you know, many more courses looking at that specific area, because people like Elon Musk have made huge investments and made it a viable career for young people. So we'll explore that with students, so you can go away hopefully with a little bit more information, and begin to have a little bit more of an idea about what it is you would like to go and do in the future. Thank you Will สำหรับโปรแกรมตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ STEM ที่เขายกตัวอย่างมาให้ดูนะครับคือจริงๆแล้วผมมีการพูดคุยกับทางคุณวิวก่อนนะว่าอยากจะให้ลองให้เห็นภาพดูนะว่าการที่เป็น specialized course ในแต่ละที่เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งแต่ละที่จะคล้ายๆกันนะครับก็แบ่งตามความเหมาะสมของอายุของน้องนะครับแล้วก็ facility ที่โรงเรียนด้วยในส่วนของ STEM ที่ Eton เนี่ยเขาก็จะเรียนคล้ายๆกันก็จะเป็นลักษณะของ case study ที่เกี่ยวกับ space travel อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะแล้วก็จะมี guest lecture ที่ในสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของการทำ design project นะครับก็จะอาจจะมีการทำการออกแบบสะพาน rocket นะครับจรวดอะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงรถยนต์อะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นลักษณะของการทำงานกลุ่มซึ่งเด็กๆก็จะได้สกิลในส่วนของการทำteamwork project ด้วยนะครับแล้วก็เพราะว่าเด็กแต่ละคนก็จะต้องมีการฝึกฝนในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อต่อยอดไปในอนาคตนะครับนอกจากนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยการวางแผนการเลือกวิชาเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น A-level IGCSE หรือ IB เนี่ยก็เขาก็จะมีแนะนำด้วยว่าถ้าใครอยากเรียนด้านไหนก็ควรจะเรียนวิชาไหนในลักษณะนั้นรวมถึงสาขาวิชาต่างๆเพื่อให้น้องได้เตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มสมัครเข้าเรียนหรือเข้าเรียนต่อ A-level แล้วก็มหาวิทยาลัยต่อไปนะครับโอเค Will thank you Thanks, Seth. The final course that we're going to talk about today is our Headington Oxford programme for students aged 13 to 16. So this course takes place at Headington School, which is located just a sort of 20-minute walk from the centre of Oxford on a beautiful green campus, you know, with fantastic facilities, including sports hall, fields as far as you can see, tennis courts, state-of-the-art performing arts space, theatres. It's a really great space for students to come and have a slightly more activity-based summer programme than perhaps they might have at Eton or Oxford College. Here we offer some English language programmes, as well as our Future Leaders course and our Future Doctors programme. Okay, thank you Will สำหรับอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่วันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูกันก็คือที่ Headington ที่ Oxford นะครับซึ่งจริงๆ Headington เป็นโรงเรียนหญิงล้วนเนาะแล้วก็เปิดรับตั้งแต่แต่ว่าในส่วนของ Summer นี่รับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแล้วก็เปิดรับโปรแกรมตั้งแต่อายุ 13-16 ปีนะครับโดยที่โปรแกรมเนี้ยอยู่ที่ Oxford แล้วก็เป็นลักษณะของโปรแกรมที่เน้นเรื่องของ multi activity มากกว่านะครับที่จะเป็น academic แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะมีในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ leadership แล้วก็ future doctors ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจซึ่งจริงๆที่นี่ก็ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วเหมือนกันเดี๋ยวผมจะถามเขานะWill I understand that at Headington you still have some spaces left while Eton is pretty much full. Can you tell a little bit on this so that the parents will start looking for the place or reserve the seats? Yeah, absolutely. So at Eton College for this summer, we are now fully booked for boys. We still have a very small number of girls spaces available, but they will fill very, very quickly. It's one of our most popular courses.
It's also limited to just 80 spaces per 2-week course. Headington is one of our larger campuses, so we have up to 200 students available to study with us here, and delighted to say that we do still have availability throughout the summer at Headington. So for the short term to this summer, there's great availability there for them, and also the opportunity for them to join us at the Oxford College as well, where we have availability for all dates at the moment. Okay, so it means that at Eton right now, the space is just for the girls, and others you still have some spaces for each campuses. Yeah, so for Eton is now just for girls, and then for other campuses we do still have some places available throughout the summer. Thank you ก็สรุปสั้นๆนะครับที่อีตันตอนนี้สำหรับเด็กผู้ชายเต็มแล้วนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงก็ยังมีที่อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับในขณะที่แคมปัสอื่นนะครับก็ยังพอมีที่อยู่นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเริ่มสมัครได้นะครับโดยแคมปัสที่ทางเราแนะนำก็จะเป็นที่ Headington รวมถึงถ้าเด็กโตหน่อยก็จะเป็นที่มหาวิทยาลัย Oxford ครับผม Okay, Will, would you like to summarize at the end of the slide? Yeah. I just wanted to share some feedback from some of the families that had stayed with us previously for USEF, just around the kind of experience that they'd had. And our top student there, Ragad, who has been with us for many years. She came, I think, 7 or 8 years. She studied with us, and just talks about how her summers were unforgettable, and how it's really been an amazing part of the experience that she's had. And I love this quote from her, because she's not just talking around the academic and the benefit from that, but also how she's grown as a person, being able to come and study away from home, meet all these other amazing young people from around the world and make real connections. And, we know through COVID and all the challenges over the last few years that, we just haven't had this experience to come together and, to have children from all around the world coming together, working together on projects is something that's really truly beautiful. And then I also just wanted to share some of the experiences from one of our parents, again a parent whose child has returned to us, come for a variety of different experiences with us, and was just really pleased with the skills that developed, again, not just the academic content, those 21st century skills, really growing as a person, building independence. And these are all fantastic things that you get from coming and studying on a summer program, that will really extend you beyond, the fantastic education you get from your year-round school. But when you get to study and travel, it's a real amazing experience. I was very fortunate to go and live and study abroad. Seth, I know you've done a lot of travel as well, and it's just a truly rewarding experience, and we really hope to see some of you this summer, or the summer following. Thank you so much, Will. สำหรับตอนท้ายนะครับคุณวิวก็ได้พูดถึงประสบการณ์แล้วก็ความประทับใจของเด็กๆที่เคยมานะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับน้องๆบางคนก็มามากกว่า2 ครั้ง 3 ครั้งจนถึง5 ครั้งก็มีนะครับนั่นเนี่ยก็อยากให้ผู้ปกครองสบายใจแล้วก็จริงๆการไปซัมเมอร์เนี่ยก็ผมคิดว่าผู้ปกครองรุ่นใหม่ค่อนข้างเข้าใจนะครับว่ามันไม่ได้เป็นแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นมันไม่ใช่แค่ context เท่านั้นหรือ content ต่างๆที่เป็น specialized เท่านั้นแต่จะเป็นประสบการณ์ที่ให้เด็กๆได้ไปอยู่เมืองนอกได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็โตขึ้นแล้วก็ได้เห็นภาพกว้างมากขึ้นนะครับและดีไม่ดีก็ถ้าน้องๆคนไหนที่ผู้ปกครองสามารถ support ได้ก็สามารถที่จะไปเรียนต่อในระดับมัธยมที่ประเทศอังกฤษต่อไปได้ด้วยในอนาคตนะครับก็สำหรับวันนี้อาจจะต้องขอบคุณคุณวิวนะเดี๋ยวผมขอบคุณเขาแล้วเดี๋ยวเราลากันแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพูดเพิ่มเติมในส่วนของโปรแกรมที่มีกรุ๊ปลีดเดอร์พาไปที่ทางเจนจัดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ Will, I would like to thank you so much for your time today, and I hope that we will have a few students sending to you, which actually we have a few applied already, right? So thank you so much for your time again, and we'll be in touch. Fantastic. Thanks very much, Seth. Lovely to be here, and congratulations on your study travel award as well. Oh, you know that? Yeah. Okay. Thank you so much, Will. Thank you. Okay. Bye-bye. Pleasure. All right. Bye. We'll be in touch. Cheers. Yeah. Cheers, Seth. Bye. ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมสำหรับการเดินทางแบบเดี่ยวๆของน้องเนาะก็
ถ้ากรณีที่น้องสามารถเดินทางเองได้ไม่จำเป็นต้องมี Group Leader นะครับก็ยังไงฝากพิจารณาในส่วนของโปรแกรมของ SBC ด้วยนะครับที่แคมปัสต่างๆเหล่านั้นนะครับต่อมาเราจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งจัดขึ้นสำหรับน้องๆที่อาจจะไม่ค่อยมั่นใจในการเดินทางเองหรือว่าภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากหรือแข็งแรงแล้วแต่ว่าผู้ปกครองอยากจะสบายใจโดยที่มี Group Leader เดินทางไปด้วยนะครับทางเจนเนี่ยเราจัดโปรแกรม Summer UK ช่วงจุลายนะครับโดยปีนี้เราจัดไปที่ King's Ely นะครับซึ่งโรงเรียน King's Ely เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับในประเทศอังกฤษโดยตั้งอยู่ใกล้ๆกับเมืองเคมบริดจ์นะครับจริงๆโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่ Ely นะเป็นเมืองเล็กๆที่มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นโรงเรียนชื่อดังเลยนะครับแต่ว่าก็เข้าเมืองเคมบริดจ์ได้ไม่ยากนะโดยที่โปรแกรมนี้เราจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่10กรกฎาคมถึง31กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะรับน้องๆอายุตั้งแต่10ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็โปรแกรมส่วนใหญ่จะเป็น English plus Activity ครับก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น leadership นะครับ life skill นะครับแล้วก็ British culture ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการทำงานกลุ่มนะครับteam building แล้วก็ presentation ต่างๆเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมนะครับมหาวิทยาลัย Cambridgeก็มีการทัศนศึกษาเต็มวันด้วยนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นที่ลอนดอนที่วินเซอร์นะครับประมาณนี้ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเรารวมทุกอย่างหมดแล้วนะครับยกเว้นค่าตั๋วเครื่องบินนะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายอยู่ 195,000 บาทนะครับสำหรับโปรแกรมตรงนี้สำหรับค่าใช้จ่ายที่รวมนะครับก็อย่างที่เรียนไปก็จะมีรวมในส่วนของเรียนค่าที่พักนะครับอยู่กับ boarding นะครับแล้วก็ค่ารถรับส่งสนามบินอาหารครบ3มื้อเลยค่าท่องเที่ยวต่างๆนะครับรวมถึงค่ากรมธรรม์การเดินทางด้วยนะครับเป็นเรื่องของประกันนะครับแล้วก็มีการปฐมนิเทศให้น้องๆก่อนเดินทางนะครับและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปนะครับมี Group Leader เดินทางไปกับน้องๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลนะครับไม่อยากให้น้องเดินทางไปเองก็สามารถที่จะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้โดยที่เรารับเด็กไม่เยอะนะครับไม่ถึง10คนแล้วก็ประมาณสัก5คนเราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับในส่วนที่ไม่รวมก็จะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่างๆนะครับค่าทำวีซ่ากรณีที่ต้องยื่นแบบเร่งด่วนเนาะกรณีที่สามารถผู้ปกครองสมัครช้าหน่อยนะครับเราก็อาจจะต้องดูว่ามีสามารถสมัครวีซ่าทันไหมนะครับโอเคครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนมีคำถามสามารถที่จะแอดไลน์@genedutainment เข้ามานะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่ติดตามชมกันนะครับถ้าใครมีคำถามก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาที่@genedutainment ได้นะครับเพื่อสอบถามคำถามแล้วก็เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ